Ja alustame siis alustamisega. Viies koht, Vaike Reima. Aplaus! Neljas koht, Siim Sinijärv ja Hoboredi. Kolmas koht, Andres Uudeküll ja Hoboreid Viina. Taaskord Siim Sinijärv ja Hobune Leander. Ja esikoht Marie Adele Abel Hobuse Oleks. Kuna parkuuri võitjad on muutnud ära parkinud, siis paluksime teid lihtsalt ja alustata minna sinna Reinmäe partnerit tõkke taha, et seda väike pilt teha, ühispilt.